malaria siyafafaza. Emvikini ezilandelayo sizaqalisa ukufafaza ezindlini. Siyabe sicela abazali ukuthi basivunise ukubafafazela ngoba kuyasireducela i-burden. Singathi yiyo indlela enkulu esiyisebenzisayo ukwehlisa i-percentage yama-cases ama-malaria. Then lokubulala lapha okubreedela khona ama-mosquito. Inamba yababanjiweyo ngekhanda ngitsho, kodwa abaswelakalayo babengu-7. Lo nyaka abaswelakalayo so far unyaka ungakapheli bayi-26. And i-burden ye-disease okwamanje 8,840 cases of malaria. So lokhu kutsho lo nyaka sesikhathi silabantu abayi-26 kumele lenze kutsho ukuthi indlela zethu kumele siqinise indlela zethu ezokuvikela imalaria. Esesikwenzile esikuvunyezwe ngabakhulu bethu ukuthi sitshintshe umuthi esiwusebenzisayo ukufafaza. Khathesi umuthi esiyabe siwusebenzisa uyabulala iminyane okuzwayo. Umuthi ukuzwa khona ubizwa kuthiwa i-DDT.